Peb tias qhov cub tsis muaj theej tsis muaj ncaig tias ci tsis neb cov ua tawv li na. Yog. Tag kis no kuj muaj ob niag plaub txhais tes taw mus ntes tau niag tsaug no rau peb noj. Coj los txog ces npawg Kaus Loos yog tus ua rau peb noj na. Npawg Kaus Loos xim mws no na. Cov tawv ne, lawv ci nra na. Cov tawv nyob qhov twg? Tshuav cov tawv nploos nyob tom no no na. Tawv tsaug, tsis tawv nploos yom, tawv tsaug na. Cov kab phob tsis xaus nij ces noj tag nrho ces yeej nrhiav chaw zaum xwb na. Lawv cov tawv. Qhov no yog mov na. Cov mov no puas yuav siav tau lauj? Nej tsis txawj ua nej tsis hais kuv ne. Tam sim no mas cov koj ua tsis tau. Laib kawg. Yog kawg. Tus no na yog tus mus, ob tug pem no na yog ob tug mus ntsiab tau tus tsaug no rau peb noj. Yog txhob muaj ob tug no ces ntshe peb pawv yaim dab tsi na. Peb ces kawg. Ib pliag mam mus ua nrad, nqa nrad los ua xwb. Ob tug no yog ob tug mus ntsiab los rau peb noj. Ob tug no mas siab zoo tshaj plaws. Tam sim no mas teb co nkees nkees tib co sab sab xwb na. Thiab tsis tas ntawd los tib co tshaib tshaib plab xwb thiab. Yog, tam sim no peb kuj yuav tab tom yuav noj cov nqaij tsaug no na. Tsoom phooj ywg sawv daws, tu siab kawg uas nej sawv daws tsis tau nrog peb noj ne yog, tab sis tsis ua cas, cia rau xab niaj lwm zaus uas peb cov mov no yog mov niam tij na. Mov niam tij na, lawv tias mov niam tij ces zoo li no no. Mov niam tij no na lawv hais na. Cov no nqaij tsaug, cov om no yog qab tiag tiag, cov om no kua liab plaim xwb na. No ne yog, cov no peb cov nqaij mloos, nqaij tsaug. Cov mov ntawm no peb Hmoob hu tias mov niam tij, mov niam tij ces kuj kub hnyiab li no no lawv hais na. Mov niam tij na. Ua tsaug rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas lawv kuj pab nrog peb tuaj pem hav zoov no thiab. Peb tau noj tau tau tsawg los qhov no yog lawv tias ua si xwb tsis tau txhais tias yuav ua kom muaj noj muaj haus. Yog muaj noj muaj haus ces nyob ntawm tab laj yuav nrad noj mas tsau tshab tab sis mas qhov noj ua si, tej me toj roob hauv pes, tej me huab cua, tej me kwj deg kwj ha, txog nrog tej me phooj ywg tshiab tshiab los mus sib paub sib nrog lwm leej lwm tus thiab peb cov phooj ywg sib sib ncaim ntev ntev lawm, yog rov qab sib hu tuaj mus ua ke no ces qhov no zoo siab tshaj plaws na. Es zoo siab rau txhua leej txhua tus thiab peb noj pluas mov no na. Peb tab tom ua rau hauv no, tus no yog tus tsaug, cov no yog mov, lawv tias mov niam tij tab sis mov no tsis yog mov niam tij, mov tub nkeeg na. Mov tub nkeeg na yog. Cov no yog mov zaub nquag na, cov zaub nquag na. Zaub nquag, ua kua rau zaub nquag.